Ah, sonunda Wednesday'i izleyeceğim. Hey, burada ne yapıyorsun? Ne yaptığını söyle hemen bize. Hey, beni yalnız bırakın. Şuna bak, Wednesday'in fanıymış. Ha, şimdi nasıl izleyeceksin? Sadece ezikler Wednesday'i sever. Bu gürültü de ne? Kim var orada? Merhaba. Ah hayır, o olmasın. Kim var orada? Onunla ben ilgilenirim. Önce onlarla başla dostum. Aa, piranalar. Vay canına, bu çok havalıydı. Ah Tink. İşte buradayım. Bebeği dışarı çıkarıyorum. Kimsin sen? Aa, Beni ısırma. Benden kaçamazsın. Bebeğim, çok üzgünüm. Sanırım bu senin. Teşekkürler ama şimdi bu posterleri ne yapacağım? Ben hallederim. Turum Trik. Gördün mü? Sorun yok. Bu arada seni evlat ediniyorum. Vay canına, görünüşümü değiştirecek misin? Sorun değil. Turum Trik. Otur. Hadi gezintiye çıkalım. Ne havalı bir araç. Sıkı tutun. Geldik. Vay canına, burası çok havalı. Otoparka. Tamam. Görünüşünü değiştirelim. Önce bu kupayı kaldıralım. Evet, yeni Wednesday olmak için sabırsızlanıyorum. Turum Trik. Biraz daha. Ne kötü bir şey. Şimdi bunu iç. Teşekkürler. Çok lezzetli. Bu renk olmaz. Turum Trik. kuaförü aradın mı? Korkma, farkına bile varmayacaksın. Aha, ben kuaförün sağ koluyum. Şimdiden sevdim. Turbo modunu açalım. Bu güvenli mi? Yeter. Her şey yolunda mı? Teşekkürler Tink. Beğendin mi Wednesday? Harika. Tink harika bir iş çıkardı. Geriye sadece saçını örmek kaldı. Bu aracı kullanalım. Mükemmel. Artık benim kızım olduğun belli. Ne istiyorsun? Tam zamanında geldin. Bebeğim için harika bir detay olacaksın. Vay, çok beğendim. O kadar mutluyum ki dans etmek istiyorum. Beğendin mi kafatası? Makyajını yapmadın. Ne? Konuşuyor mu? Özür dilerim hanımefendi. Aslında haklı. Makyajını yapalım. Turum Trik. İşte güzellik kutum. Apçı! Bu kahve. İçinde ne var bir bakalım. Harika. Vay canına, ne kadar çok makyaj malzemesi var. Nereden başlayalım? Eski makyajı temizleyelim. Kendimi çok taze hissediyorum. Bunu hallederiz. Şimdi işe koyulalım. Bu çok güzel. Şimdi Wednesday'e daha çok benziyorum. Ama anne, hala bir eteğe ihtiyacım var. Haklısın. Şimdilik bunu çal. Hemen dönerim. Başkalarına zarar verme. Bana ne yapacağımı söyleyemezsin. Ama onlar iyi. Ne utanç verici. Kaç, bu Wednesday o siyah labubudan daha korkunç. Ne oldu? Bunu sen mi yaptın? Keşke. Neye bakıyorsun ha? Böyle konuşamazsın. Merhaba, yardımcı olabilir miyim? Korkunç. Evet, eteğe ihtiyacım var. Şu anda indirimde. Ne? Delirdin mi? Param yok. Çok özür dilerim. Ne oluyor? Dişlerim kaşınıyor. Çantanız harika bir kaşıyıcı. Dur lütfen. Üzülecek bir şey yok. Bir fikrim var. Bu çantayı nasıl buldun? Büyük ve şık. Ve kesinlikle çiğneyemez. Piyasadakinin en iyisi. Dalga mı geçiyorsun? Tamam peki. O zaman bana bir etek borçlusun. Sanırım ödeştik. Bekle.
Onu da al. Tamam. Peki. Nasıl gidiyor? Merhaba anne. Duyduğuma göre pek de iyi gitmiyor. Tamam, kes şunu. Bunu denesen iyi olur. Ah, beğendim. Üstüne ne giyeceğim? Müzik dersine girersen alabilirsin. Ne dersin? Müzik mi? Ah, tamam. Benimle birlikte çal. Şimdi sen. Harika. Şimdi birlikte deneyelim. Harika. Bu parçayı çok seviyorum. Bunu yıllardır söylüyorsun. Bravo, harika. Aferin kızım, başardın. İşte ödülün. Denemeliyim. Çok güzel görünüyor. Ah, hepsi bu kadar değil. Bir sürprizim var. Ah, vay canına Labubu. Bu çok havalı. Hey, dişlerini saymamı ister misin? Oh, eldivenler mahvoldu. Merak etme, sorun değil. Yenilerini yaparım. Onunla konuşayım. Umarım kimse yaralanmaz. Eldivenleri nereden alabilirim? Ah, bu da nereden geldi? İlginç. Bir şey mi yazıyor? Harika. Hadi bakalım. Tink, şimdi olmaz. Ah, sen değilsin. Eldivenlere ihtiyacım var. Sanırım ayarlanabilir. Bu çifti nasıl buldun? Güzel görünüyor. O kadar hızlı değil. Önce bir oyun oynayalım. Gongları biliyor musun? Onları fare kapanından çıkar. Başla. Olmaz. Önce sen. Tartışma. Bunu yetişkinler gibi halledelim. 1, 2, trik. Tamam, sen kazandın. Şimdi sıra sende. Vay canına, tamam, deneyeceğim. Oldukça iyisin. Tabii, devam et. Kolay. Şimdi ne diyorsun? Sadece bir tane, başaramayacaksın. Ah, izle ve öğren. Elim, sallamayı kes. Tamam. İşte böyle. Ne diyorsun? Bu nasıl mümkün olabilir? Bu şey çalışıyor mu? Aa, acıyor, bırak beni, yeter. Ben gidiyorum. Önce eldivenleri ver. Ah, doğru, neredeyse unutuyordum. Al onları, hepsi onun dansı yüzünden. Hah, anladı. Önemli olan eldivenlerin bende olması. Bebeğim, sana ne aldım? Sağ ol anne. Vay, çok güzeller. Şimdi parmaklarını şıklatmayı dene. Ne olacak peki? Vay canına. Üzgünüm anne. Önemli değil. Zaten yıkamamız gerekiyordu. Tekrar deneyelim. Ne olacak? Ay aksi. Çok komik. Bir kez daha deneyeyim. Turum trik. Vay canına. Çok daha iyi. Şimdi bana dansını göster. Çok kolay. Küçük kuğuların dansı. Oo, az kalsın düşüyordum. Bekle. Turum trik. Şimdi daha iyi. Ah, çok beğendim. Mükemmel. Şimdi dans edelim. Beni tekrar et. Vay canına. Ah, şimdi bir gerdanlık istiyorum. Merak etme, hallederim. Burada ne oluyor? Oh, hayır. Kötü bir zaman gibi görünüyor. Ne yaptın? Orada durma, bana yardım et. Ah, yanlış kıza bulaştın. Onu bırakman daha iyi. Bekle, sakin ol. Ama geri döneceğim. Vay canına. İyi misin? Yardımcı olayım mı? Ah, çok teşekkür ederim. Ne dilersen dile benden. Aslında bir gerdanlık lazım. Harika, bende var. Al bakalım. Harika, işe yarar. Ve bu da senin için. Vay canına. Oo, çok ağır. Teşekkürler. Bekle. Piranalar mı? O balıklar ne kadar? Ah, dişli olanlar mı? Senin için bedava kızım. Harika. O zaman onları da alıyorum. Hoşça kal.
Sanırım benim akvaryumuma aitsiniz. Kendinizi evinizde hissedin. Harika. Anne, bu ne? Anlaşılan benim çocukluk oyuncaklarımı bulmuşsun. Meyve kesme aleti. Al, bunu yere koy. Vay canına, çok havalı. Bekle, senin için bir şeyim var. Çok güzel. Hadi bir bakalım. Ne eksik? Sanırım çorap gerek. Bunu nasıl halledeceğimi biliyorum. Bakalım neredeler? Güçlerimi kullanacağım. Torom Terek. Tink. Çok üzücü. Vay canına, çok havalı. Şimdi ne olacak? Sıkı tutun. Atış yapmayı öğreneceğiz. Hedefi vurabilir misin? Bak ben nasıl yapıyorum. Şimdi sıra sende. Deniyorum. Merak etme. Nişan alıp yay ipini daha sıkı çekmelisin. Teşekkürler anne, çok havalısın. Kursumu tamamladın. İşte broşun. Vay canına, harika. Labubu gitmiş. Ne yapmalıyım? Merak etme, yenisini buluruz. Geri dönmüşsün. Nasıl yardım edebilirim? İhtiyacım var. Bu da ne? Sanırım geri geldi. Bu sefer paçayı kurtaramayacaksın. Merhaba. Ben hallederim. Git buradan. Sen mi? Torom Terek. Bu da ne? İyi iniş. Yeni gelenler, şimdiye kadarki en havalı mücadeleyle karşı karşıyasınız. Yo. Ne korkunç. İzleyin ve öğrenin. Yo, anladınız mı? Şova bak. Kesinlikle. Evet, profesyonel gibi zıplayalım. Takip edin. Sıradaki kim? Barbie, gel bakalım. Bunu hiç sevmedim. Buldum. Çantamın çözümü var. Barbie arabası, parlama zamanın. Çantasında araba mı vardı? Gaz nerede? Mükemmel. Torom Terek. Beni asla yakalayamazsın. Başardım. Çok havalı. Hayır. Sıra sende. Hazırım. Sadece ortalığı karıştırmayın. Hey, yolu göster. Anladım. Her zaman doğru seçimler yaparım. Demiştim. Şimdi hangisi? Başa dön. Ellere izin yok. Sadece ayaklar. Kural böyle. Tamam. O zaman ayakkabı giy Tink. Artık resmi oyuncusun. Eğer ayakkabı giyerse sayılır. Nerede kalmıştık? Bir yolunu bulmalıyım. Neredeyse geldim. Yaşasın. Sanırım ezberledim. Başarabilirsin. Hadi kanka, hadi. Çok mutluyum. Hem de çok. Tamam. Sen de harikaydın küçük baş belası. Sıradaki tur. Şimdi ne yapacağız? Merhaba. Hayır, kıpırdama. Hey, ben oynamıyorum. Ne? Kurabiyelermiş, çok korkuttun. Kızlar, seçin bakalım. Sağ ol. Hey Tink. Evet. Hallet şunu. Derhal. Nakışta harikayım, biliyor muydun? Odaklan. Hayır, böyle olmaz. Ceza kurabiyesi. Olamaz. Sonsuza dek kırmam gerekecek. Bakalım ne var? Neyin yardım edeceğini biliyorum. Nereye koymuştum? Dikiş makinem. Kolay olacak. Başlayalım. Torom Terek. Bitti. Kazandın mı? Harika, devam et.
Ben de bitirdim. Başından beri biliyordum. Çok sinir bozucusun. 3 ayaklı yarış zamanı. Hayır. Neden ben? Ayağıma basıyorsun. Kes şunu. Çok rahatsız. Bu da ne? Bir kez daha. Güzel. Başardık. Devam et. Hayır. Umarım başarırız. Ne? Umarım yeterli olur. Başaramadınız. Bekle, sen karışma. Ne? Kendimiz yapacağız. Hoşça kalın. Bunu neden yaptık ki? Çok tuhaflar ama her neyse sıra sizde. Wednesday, korkuyorum. Sanırım başımız belada. Önce topu sektirin. Süreniz başlıyor. Koş, çabuk. Acele etme yoksa kaybederiz. Pekala. Plan 1, 2. Evet. Gidelim. Ritmi koru. Güzel. Bunu gerçekten hızlıca yapabilir miyiz? Sen yap. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ne yapmalıyım? Ağlayacak zaman yok. Odaklan. Zaman daralıyor. Tamam, yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Hayır, çok kötü. Bunu yapmam gerek. Yaşasın. Başardık. Teşekkürler takım. Süpersiniz. Hadi devam edelim. 1, 2, 1, 2 ilerledik. Sıra bende. Şimdi yapacağım. Aksi. Sakin ol. Yaklaşalım. Bu sefer kesinlikle yapacağım. Hayır. Çok gerginim. Kes şunu. Üzgünüm. Ne kadar zamanımız kaldı? Başarmalıyım. Artık dayanamıyorum. Ne? Şimdi onun için daha kolay olacak. Potama. Ne? Gerçekten çok tuhaf. Şimdi atacağım. Karam Trek. Yaşasın. Geçtiniz. Harika. Hadi çizgiye koşalım. Çabuk. Hayır. Zaman neredeyse bitti. Hadi gidelim. Yaşasın. Başardık. Tebrikler. Sonunda özgürüz. Sıradaki oyun için hazır mısınız? Hayır. Dur. Tink, kıpırdama. Hayır. Tink, beni duyuyor musun? Hayır. Endişelenme. Yardımcı olabiliriz. Bende bir şey var. Bekle. İhtiyacımız olan şey. Lütfen çabuk ol. Tamam. Torom Terek. Şok. Hadi uyan. Lütfen. Şok. Neden çalışmıyor? Yardım etmeniz de. Daha fazla güç gerek. Bu yüzden beğenmelisiniz. Arkadaşlar, Ting'i kurtarmak için lütfen videoyu beğenin. Hadi arkadaşlar, siz olmadan yapamayız. Biraz daha. Lütfen. Şimdi dene. Doldu. Torom Terek. Ne oldu bana? Sağ olun arkadaşlar. Harikasınız. 1 dakika. Ne oldu? Bir şey mi kaçırdım? Barbie seni kurtardı. Gerçekten mi? Sağ ol. Sorun değil dostum. Oynamaya devam etmeliyiz. Oyuncular alın bakalım. Aldım. Teşekkürler. Bakalım. Yine mi zamanla yarışıyoruz? Tamam. Hadi Topaç. Hadi. Ama bir sorun var. Hey, topaç dönmüyor. Bekle. Torom Terek. Vay, çok iyi. Yarışmayı geçtin. Hayır, acele etmeliyim. Neden ben? Neden dönmüyor? Kaybetmeye hazır mısın? Tamam, tekrar deneyeyim. Umarım lollipoplar kurallara aykırı değildir. Buna ne dersin? Yarışmayı geçtin. Sırada halat çekme var. Vay, cidden mi? Bekle Wednesday. Kaybetmeye hazır olun. Hadi ona bir ders verelim.
Adil olması için yardım edeceğim. Oyuncular hazır olun. Bunu sevmedim. Hazır. Ah hayır, silahı var. Bekle. Başla. Ah doğru. Kaybedeceksiniz. Asla. Hey, yardım lazım mı? Isınma zamanı. Yapamıyorum. B planı zamanı. Hey dur, gıdıklama, kes şunu. Çok kötü. Ama halledeceğim. Hadi gösterelim ona. Çek. Tek elimle de yapabilirim. Nasıl bu kadar güçlü? Pes edin. Bana karşı hiç şansınız yok. Sen öyle san. Barbie. Dünyanın en yakışıklı erkeğini mi çağırdın? Kazanmamıza yardım et. Doğru adamı çağırdın. Ha, Ah hayır, imkansız. işte bu kadar. Yaşasın, başardık. Tamam, bu kadar yeter. Sağ ol canım. Sorun değil. Vay, kokuya bak. Haksızlık. Ben kazanmak istiyordum. Ağlama. Her şey yoluna girecek. Gel benimle. Oynamayı sevdiğini duydum. Ne? Yeni oyuncuyla tanışın. Merhaba de. Merhaba. Sıradaki mücadeleye hazırlanın. Yüzük atma. Oyuncular hazır mısınız? Yakalayın. Kesinlikle yapacağım. Değil mi yakışıklı? Ha? Hey çocuklar, arkanıza bakın. Ne var? Bana yakışıklı dedi. Kazanırsa onu yemeğe çıkaracağım. Teşekkürler yakışıklı. Yarışmayı geçtin. Harikasın. Ben de yapacağım. With my hands. Mükemmel atış. Başaracağımı biliyordum. Aferin. Çek ellerini. Şimdi sıra bende. İzleyin ve öğrenin. Hay aksi, yeniden deneyebilir miyim? 2 kişi geçti, 1 kişi elendi. Gel buraya, yürü. Hadi, onların yerinde olmak istemiyorum. Ayakkabılar mı? Hangi ayakkabılar? Çok korkunç. Hadi devam edelim. Çabuk kalkın. İşte yine başlıyoruz. Turum trek. Başardım. Woohoo! Kazandım. Hadi. Sonic haklı, gelin benimle. Acele edin çocuklar. Hadi. İşte bu. Oo! Yakaladım. Bakalım. Ne? Bir şey göstereceğim. Hey, ne istiyorsun? Ah, bir numara yapacağım. Bak, parmağım kayboldu. Olamaz. Nasıl? Şimdi geri getireceğim. Tada! Devam edin. Vuhu, başardık. Sağ ol Sonic. Beni kandırdın. Tamam. Vuhu, kazandık. Bu da ne? Bu senin için. Anahtar mı acaba, niçin? Ah, kilit var. Hadi gidelim. Bence anahtar işe yaramalı. Deneyelim hadi. Hayır. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum. Sonic. Ben de bilmiyorum. Ama pes etmeyeceğiz değil mi? Biz bir takımız. Birimiz hepimiz birimiz için. Turum tirik. Çok ilginç. Mücadele başlasın. Ah, biliyorum. Vay, ip mi? Sanırım ne yapacağımızı biliyorum. Evet, halat çekme mi? Onlara gerçek süper kahramanların kim olduğunu gösterelim. Poppy, duydun mu? Anladım. Vay, düşündüğümden daha ciddi görünüyor. Olamaz. Kabus gibi. Bana güvenin çocuklar. Tamam. Onlara günlerini göstereceğim. Hadi Deadpool, sana inanıyoruz. Vay, çok güçlü. Bekleyin çocuklar, bir fikrim var. Şimdi sırası değil. Endişelenmeyin, her şey hazır. Turum trek. Aha, Deadpool, bu senin için. Çok tatlı, sağ ol. Sana Sunshine diyeceğim. Woohoo, hay aksi, kazandık. Zafer. Evet, bunu biliyorduk. İlginç. Hoşça kalın. Burada eziklere yer yok.
Ne? Aa! Şimdi daha iyi. Hala yeterince oyuncumuz var. O yüzden devam edelim. Tüm oyuncular sıradaki mücadeleye hazırlanmalı. Vay, kocaman. Kupamı almak isteyen var mı? Gerçekten mi? Sen savaşçı mısın? Güldürme beni. Dövüşme zamanı, getirin onu. Hayır, üzgünüm. Size meydan okuyorum. Madalyalar beni korkutmaz. Bunu beklemiyordum. Tamam. Size yeteneklerimi gösterme zamanı. İzleyin ve öğrenin. Nasıl buldunuz? Yapabilir misiniz? Vay! Harikaydı. Neden duruyorsunuz? Gelsenize. Kolay. Çekilin bakalım, size nasıl yapıldığını göstereyim. İşte. Şimdi sıra sende mi? Önce sen gideceksin. Bence yapabilirim. Müzik yardımcı olur. İşte yol. Buldum. Harika. Hiç zor değil. Sırada ne var? Nereye atlamalıyım? Karar veremiyorum. Arkadaşlar, hangi platformu seçmeliyim? Mor mu, turuncu mu? Yorumlara yazın. Shinsonic, hatırlıyor musun? Bilmiyorum. Turuncuya zıpla. Tamam. Üzgünüm. Her şey istediğim gibi. Hayır. Sadece ben kaldım. Bir fikrim var. Toropterik. Yaptım. Başardım. Tebrikler. İşte ödülün. Voho, bir anahtar daha. 5 dakika daha. Hey, şuna bak. Vay. Hayır. Sen hallet. Hayır sen. Neden ben sen? Sen. Kesin şunu. Patron. Ne oldu? Olamaz. Düşündüğüm gibi olmadı. Hayır. Tamam. Hepsini halledeceğim. Neyin peşinde? Bakalım. İşte götürün şunları. Tabii efendim. İşte böyle kaslı oldum. Yeni görev. Döndünüz mü? Shinsonic, buradayız. Sizi gördüğüme çok sevindim. Kutu alın. Çok garipler. İçinde ne var? Bilmiyorum. Çok korkunç. Hazırım. Ne bu? Üçgen mi? Vuruş zamanı. Hayya! Hazır. Bakalım diğerleri yapabilecek mi? Birincisi bitti. Olamaz. Ne? Buradaki en hızlı benim. Hayır. Üzgünüm. Başarısız. Hayır. Güle güle. Çok kötü. Oyuncak olmak istemiyorum. Çok dikkatli olmalıyım. Neredeyse bitti. Baba Chops, ıslatman lazım. Anladım. Çok zor ama kazanacağım. Umarım yeterlidir. Yaşasın, yaptım. Vay canına, ben de. Başardık. Çak bir beşlik. İşte ödül. Harika. Ne? Olamaz. Harikayız. Bak, Shinsonic döndü. Sizi gördüğüme çok sevindim. Bir anahtar daha. Eğer her şeyin bittiğini düşünüyorlarsa yanılıyorlar. Bu da ne? İşte alın. Bana bırakın, halledebilirim. Turumtirik. Hayır, mahvettim. Üzgünüm. İşin bitti. Üzgünüm. Turumtirik. Hayır. Sıradaki kim? Yapabilirsin. Öyle umuyorum. Bu da ne? Bir planım var. Flüt yardımcı olacak. Vay, işe yarıyor. Biliyordum. Müziğime kimse karşı koyamaz. Şimdi sıra bende mi? Evet, devam et. Tamam, umarım işe yarar. Süper hız. Neler oluyor? Başla. Nasıl buldun? Beni içine çekiyor. Dur.
Vay, kasırgaya bak. İyiyim. Gerçekten mi? Çok sevindim. Geçtik mi? Doğru. İşte anahtarınız. Sağ ol. Sırada ne var? Hay aksi, şanssızlık. Burada ne arıyorsun? Dışarı çık. Bu da ne? Bir dakika. Ne yaptın sen? Ha? Ne bu? Yeni oyun. Yine kazanacağım. Göreceğiz. Pekala, seçin bakalım. Ah, çok sinir bozucu. Ah, hayır, yine mi sen? Çıktığını sanmıştım. Şimdi size nasıl oynanacağını göstereyim. İşte imza hareketim, gördünüz mü? Boy. Daha bitmedi. Gözüm kapalı da yapabilirim. Hedefi asla kaçırmam. İnanılmaz. Size en iyisi olduğumu söylemiştim. Seni seviyoruz. Harikasın. Tamam, sıra sende. Hayır, Sonic, önce sen. Ah tamam. Çok zor görünmüyor. Pekala, vurdun mu? Vay, inanamıyorum. Başarısız. Ne? Neden? Sorun ne? Çizgi. Üzerine bastın. Aa, hayır. Zavallı şey. Sıradaki, hadi bakalım. Neden korkutuyorsun ki? Görevi zorlaştırma zamanı. Sadece vurmam gerek. Ha, ışıkları kim kapattı? Hey, nereye gittiler? Orun, yardım et. Vay, neydi o? Kimsin sen? Baba çok, sen misin? At hadi. Anladım, bir saniye, yakala. Aferin Orun, böyle devam. Şimdi zafer şarkısı. Ah evet. Ne? Meydan okuma bitti. Çocuklar, merhaba. Voho, başardık. Anahtarı kaptık. Aferin. Ne? Bir meydan okuma daha mı? Tamam, bunu yapmak zorundayız. Önce kim? Benden başka kim var? Ahaha, bakın şimdi. Pekala, nereden başlasam? Kolay. Demek böyle yapılıyor. Piramit hazır. Sıra sende Orun. Hadi. Tamam, umarım yapabilirim. İşte böyle. Acele et. Tamam, şimdi piramit. Doğru mu? Şimdi üste. Çok yavaş. Sonsuza kadar sürecek. Ve sonuncusu. Aksi hepsi düştü. Orun, nasıl yapamıyorsun? Tamam, sıra bende. Göreyim seni. İzle ve öğren. Bardakları alalım. Şimdi piramitleri yapalım. İşte. Vay, aferin. Sıra bende. Yeni rekor kırma zamanı. Tamam, hazırım. Aferin babaço. Hadi, sana inanıyorum. Ve son fincan. Başardım. Kutlama zamanı. Üzgünüm. Çok komik. Pardon. Ne yaptın sen? Çok komiksiniz. Bu da ne? İkramlar. Vay, sevdim bunu. Hadi gidelim. Bunu alacağım. Bu da benim. Afiyet olsun. Sanırım çok şanslıyım. Hızlı yiyin, zaman işliyor. Ne? Zaman oyunu mu? Olamaz. Şans yine benden yana. Kolay. Hiç zamanımız yok. Hızlı olun. Nefis. Neden acele ediyorlar ki? Bir saniye, maskem var. Hayır, çok kötü. Nasıl çıkaracağım? Bitti. Onun nesi var? Lütfen yardım edin. Seni bırakmayacağım, şampiyonumuz. Durmamalıyım. Daha sert çek. Sonunda bitirdim. Yaşasın. Aferin. Ne? Zamanında başaramadık. Olamaz. Devam edelim. Lütfen. Hayır. O neydi? Vay, anahtar, özgürüz. Koşun.
Tamam. Bir saniye. Ne? Hala bir anahtarımız eksik. Ama neden? Bakın, biri bizi çağırıyor. Bunu mu arıyorsunuz? Gidelim. Anahtar. Yavaş olun bakalım. Önce meydan okuma. Anahtarı istiyorsanız kutuları açın. Acaba içinde ne var? Bakın şemsiye çıktı. Ah hayır, şemsiye. Yani? Çok şanslıyım Yıldız. Mükemmel. Kolay olacak. Hadi yapalım. Toromtirek. Bu hızda mükemmel şekilde yapacağım. Pekala. Bir sorunumuz var. Kaybettin. Olamaz. Sıradaki kim? Hala yapıyorum. Toromtirek. Sanırım tek kaldım. Yapmak zorundayım. Dikkatli olmalıyım. Umarım işe yarar. Yapamıyorum. Tamam arkadaşlar, tekrar deneyeyim. Teknik yaklaşım. Aha, artık her şey hazır. Toromtirek. Hey, başardım. Mükemmel daire. Kontrol edelim. Geçtin. Toromtirek. Neydi o? Kurabiyeyi kestim. İşte ilk puanım. Evet. Aferin. Tebrikler. Vay, ipi ne yapacağız? Tırmanmak mı zorundayız? Çok garip. Arkadaşlar beni çekiyor. Yenin beni. Hayır. Zayıflar. Asla kazanamayacaksınız. Vay, çok güçlü. Çocuklar, bir fikrim var. Ne buldun? Şimdi ipi bırakmanın zamanı değil. Korkmuyor musun? Hiç de bile. Garip. Anladım. Gıdıklamayı deneyelim. Kes şunu. İnanılmaz. Yaşasın. Puanlarımız var. Çak bir 5'lik. Kes şunu. Yardım. Pekala, geçtik mi? Yaşasın. Harika bir takımız. Yeter. Sıradaki mücadeleye geçelim. Platformları geçmeniz gerek. İyi şanslar oyuncular. Acaba hilesi ne? Elma mı? Saklayacağım. Hangisiyle başlamalıyım? Bayan Delight mı yoksa Bayan Circle mı? Circle'ı deneyeyim. Toromtirek. Başardım. Çok kötü. Gitmelisin. Tamam, elma mı? Belki de ipucudur. Güzel. Durdum. Şimdi ay. Sırada ne var? Catnap mi? Dog Day mi? Düşünmem gerek. Tamam, hadi yapalım. Yani... Tuzak. Nasıl geçeceğim şimdi? Tamam, yapacağım. Bayan Delight. Sonra Dog Day. Gökkuşağı mı? Sıradaki ne? Yarnabi mi? Freddy mi? Zor bir seçim. Karar veremiyorum. Arkadaşlar, yardım edin. İlerlemek için nereye atlamalıyım? Aha! Yarnabi. Herkes öyle diyor. Çok teşekkürler. Zafere! Hay aksi. Neredeyse düşüyordum. Evet, başardım. Çok havalı. Tebrikler. Sıradaki tur. Vay! Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Başardın mı? Sizi gördüğüme sevindim. İyi misin? Hayır. Siz de mi açsınız? Bir şeyler atıştıralım. Hayır. İşte yemeğiniz. Afiyet olsun. Başka tuzak mı? Yiyelim. Çok garip. Nasıl yiyeceğim bunu? Pekala, bunu sen istedin. Toromtirek. Çok iyi. Lezzetli. Ben de acıktım.
İyi şanslar çocuklar. Kendi yöntemimle halledeceğim. Hadi. Vay, işe yaradı. Harika. Süper. Yeter artık, çok ileri gittin. Hey, tut şunu. Neden? Aa! Aa! Beni delirtti. Toronterik, sıkı tut. Aa, korkuyorum. Aa! Hay aksi, pardon, yanlışlıkla oldu. Aa, sanırım bizi çağırıyorlar. Aa! Koşun hızlı. Aa! Yeni meydan okuma. Evet, hazır olun. Toronterik, gelin buraya. Vay, sonunda. Kutuda ne var? Çekiç mi? Ay. Yakaladım. Şimdi oldu işte. Ne yapmam gerekiyor? Kaşık mı? İşe yaramaz ki. Vay, şanslıyım. Ah, kolay olmayacak. Ne bunlar böyle? Daha faydalı bir şey yok mu? Tamam, yine de deneyeceğim. Ulaştım. Yaşasın. 1 puan aldım. Mükemmel. Peçete. Mükemmel. Bravo. Geçtiniz. Bu meydan okuma mıydı? Toronterik. Sıradakine geçelim. Vay. Olamaz. Her biri size farklı puanlar kazandırır. Harika. Ben başlayayım. Hadi gidelim sihirli flüt. Toronterik. Pekala. 12'den. Fena değil. Ben deneyeyim. Dikenler. Mükemmel. Hazır olun. Patlayacaksınız. Ne? Kaçırdım mı? Benim sıram. Spike'ım ıskalamaz. Biraz hız ekleyelim. İşte başlıyoruz. Toronterik. Ahaha. Mükemmel vuruş. Yaşasın. Kazandım. Aferin Sonic. Hızlı olun. Geçtim yerime. Ben de. Harika. Vay. Havalandırma mı? Çocuklar buraya gelin. Sanırım çıkış yolu. Harika. Hayır, hayır, hayır. Oraya girmem. Merak etme. Toronterik'le karar verelim. Tamam, anlaştık. Toronterik. Tamam, ben gideceğim. Videoyu beğendiniz mi? Beğenin, yorum yazın ve bildirim almak için zile tıklayın.